Malang nasib yang dialami anaknyo Teddy benamo MC. Pas lagi balik dari rumah kawannyo, dak taunyo HP yang dipegang anaknyo diembat oleh wong idak dikenal. Atas kejadian tersebut, abah korban datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami anaknyo Teddy yang benamo MC pas balik dari rumah kawannyo. Dak taunyo sudah menjadi korban perampasan HP oleh wong yang idak dikenal. Dan atas kejadian tersebut, abah korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Dari keterangan abah korban Teddy di depan petugas piket SPKT Polrestabes Palembang ngejelaske kalo anaknyo yang seabis main dari rumah kawannyo nak balik ke rumah. Tibo-tibo distopi oleh wong yang idak dikenal di Jalan Sosial, Kelurahan Aryo Kemuning, Kecamatan Kemuning, Kota Palembang. Dengan alasan minta anter ke arah depan jalan besak, karno anak korban meraso takut idak galak nganterke terlapor. Sesudah ngomong minta anterke samo korban, tibo-tibo terlapor nyentakke HP yang dipegang oleh anak korban. Menurut abah korban, anaknyo sempet ngejer terlapor yang jalan kaki. Cuma karno takut wilayah tersebut sepi samo gelap, anak korban laju ninggalke terlapor. Dan atas kejadian tersebut, anak korban laju kehilangan sikok HP merek Vivo dengan total kerugian diperkiroke Rp3.200.000. Jadi kan beli martabak, ada picture-nyo. Dia cak-cak melok minta antar di depan sano. Nah, saya sano. Ado HP, main tarik-tarikan, pinjem-pinjem dulu, dak dipinjemi. Oh, memang pelaku tu minta bonceng, eh? Iyo, minta bonceng. Dia kan takut. Main nak belari, dimaini dia motor nak nyampak. Jadi berhubung dia besak, terpakso. Oh, gitu ya. Berarti sempat di-stop inyo dia ni, kan? Iyo, di-stop inyo, nak melok. Nak melok. Nak belari, iyo, motor ditahan, nak terbalik. Pas dio nahan motor itu, HP langsung diembatnyo. Belum, minta antar dulu. Minta antar dulu. Yang ada HP, nak minjem. Tidak jadi pinjem, langsung merampas, langsung tarik-tarikan. Dio rencana minta antar ke mano dio? Tempat di Karya Ibu tu lah. Karya Ibu tu lah. Alasan dio ngapo minta antar tu? Nah, kurang tahu. Kurang tahu jugo. Alasan bae. Yo, pokoknyo dio tu modus aja. Sepi kan? Sepi tempat itu. Yo, alasan dio tu bae. Iyo. Mak ini laporan abah korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.